Belbari RD block bai khopjak Agriculture and Farmer Welfare khlainairokno wak maknwi khe bakha. Abo haino manwi khatungjak lukurok. O pandao phai manjak phaikha Belbari RD block Vice Chairman munggwnang Roken Debbarma, 12 Takarjala Mondolni President Robindra Debbarma tei nangnai soknairok tongo. Haikheno nai tongdi choyaui chini ha. মানে 18টা, 18 জন, 18টা একজন থেকে শুরু হয়েছে। Belai no hambai. Tini o jaga o jeta panda khaijakma hwnkhe RAD hinwi kaisa scheme tongo. Abo thangnai o to Radhapur panchayat paikha, tabuk Bikram Molsom o RAD scheme. O RAD scheme o bibhinno dhoroner ekta public wngya khe ba beneficiary rokno subida rwna moton ekta o scheme o ogo tongo, fund tongo. Aboni bisingtwi tini o jaga o chwng waksa, wak bwsa distribution khai tongo, wak bwsa bagwi tongo. Thangnai o chwng vermi compost rwkha char jon. Tini Belbari RD block bai songchajak agriculture department bai chini borom gwnang chairman Roken Debbarma takhuk bini saktharma baino chwng tini oro waksa baglaimung panda khlai mankha. O 18 jona beneficiary no wak maktham khe rwjak kha, masa chwla tei maknwi bwrwi tei joto borokno ada bosta thani khe rwjagwi tongo. Kaje ang kha khaio mohai kheno joto borok rokni aste aste jekunu program o susto khe bili bonton khlaiwi chini borok rokno nini somosto manthai sokthai hoite jotono bonchito wngyawi abo hai kheno bagwi thangmani hwnwi ang asa khaio ebong press media print media rok takhuk songno bo omono kobor muchungo je sorkarni manthai sokthai bagwi tongmani no bo norok kaham khe tisaswng ebong jara karjagwi chini bigra khangra wngwi tongmani botwi rokno bo jodi karjak tongkha hwnkhe chini knowledge o phai hwnkhe abo bo norok tisai twi phaiwi chwng bai chini chairman babu bai malaiwi a maya wngwi tongnai ba karjak tongnai bono bo agami dino chwng rwnani bagwi chesta wng tongo. Kaje omo hai kheno joto din porjonto o rajyo sorkar haphango tongsak Doctor Manik Sahani netritwo o ebong Modini netritwo o chwng je jora tongsiya, daityo tongsak, abo khlai thanani bagwino chwng swmai tangwi gosilaijak. Kaje abo kheno norok borok joto Tripura hani joto kha thansa yapri baksa khlaiwi chini borok rokno somosto manthai sokthai hoite, lekha pora hoite somosto je rajyo sorkarni je manthai sokthaino chwng joto jani jani je upojukto manthaino pusorwi manani bagwi ba rwi manani bagwi jotono chubakhang hwnkhe ang belai belai khe hamjago ebong abo hai kheno joto borok phan baksa yapri baksa khe proshasono gwdalwi proshasono chubawi phainai salo teibo kaham khe baglai manani hwnwi asa narwgwino, o asa narwgwino ani kok samung pairwkha jotono hambai tei khulumbai khe.